assalamu alaikum warum sonu ko sonu kan xam kan wat xaran xaru xeri xaga ding rasu len ko waru fakken xada nga sonu kan kan neg la xatin ka ke bugen murabi tonno ono jopati bar lo raqi tawasul parti bete ke biga sigel funan qaw dang ni manke sugon ko ngagan qaw jukki ni happu xaku ngay la dan taxe waqtu lo gorum ngal jamal torde be nga not fet gel ding rakke be xagne riyal ona bama am da fer nako mutan jamal do sawri jamane nga ko katam ni nga hatu fraage gel ke betan ko mun nako ga sigel ke betan ko fagi ga dem be nga kanne association kebe tongen ko kunga gatana le muna ona banga xara nga xaru wulundu ne gel jamal torde be nga nako sigel kebe xaga tan ko kuma sunno nga tu karan qa bismillah khabarum fofu ma bangana kharangel jamana ki torde be nga nak fitona bangana kharanga tawasul ku ngay parti ke ku nga bette ke be ku nga fonan qaw bette khagen ku ngay katta yim manke sugandini yim manke ke be ku nga gan qaw juk ni fonan qaw ku bette ndanga ku nga happu nga ku ngona bangana kharanga ngir yim manke ke be sugandini ku nga gen parlement ke ku nga gen Aisha Buna yo ken no nga ku nga bangana kharanga ken Aisha Buna ku nga sugandini de ken no nga ku nga ger sedundu ku ben kita ku ngiga tanga makke me ado tanyere so segundu ke bi ona bangana kharanga futal mo nga ku nga serbe ger betu ageni Amina Nyanga daga sigituma tan nakate ku nga do sedundu nakati serbe xagat kembe tu nga ga maqbula min te dag sigitu nga tan nakati ado sedundu nakati yo ken no nga ku ngay xempe ko ayel kebe xagat on ko ngi gen me futundo yi manka ko ke batte nga ko ngel kebe tan ko nga tawasul ko ngi parti ke fonan qaw ko nga ana ni fonan qaw yaru ko bette bi xaga sigel kebe tan parlement ko nga golle xadeni ndenga kan yo ken no nga ko ngana mba ngana xada nga gel kebe xagat on ko nga tawasul parti ko nga ikata kure ga sigindin gel kebe tan nga qaw sikido sugandin de kebe ko ko ngi gan qawi yaren sakka kama gan qaw tele timo nga mo kebe ga an qawanta yo serbe ko sugandu nga gan qawa serbe batte ngutu ko nga genu tuttu min ta talib nave ona bana kada nga kenno ko nga ko nga ken Aisha Buna ko nga kata digam mu bangan ko ngel kewe tan ko gan qawa sigra kebe de berno ko nga igel golle kebe jopa ko nga hapno yo ken golle ko nga idi de ber ko nga gel kebe xaga tan ko tawasul parti ke ko nga fo nan ka yor gerta xade ber ko nga sibiti danginte ke ko nga ado al hadji danginte ke su gandinde ke ko nga kata de berni al hadji danginte ke ko nga golle ke no nga waqati legor mu yatiano nga ko nga kata ngana jamani ke parlement ko xaa ko nga ado arabu jamon yo taxé xano gel jamono tedd be nga nak fete parti bi xagne tawassul no ba nga xada nga anani ko ni parlement ko ko fon nankaw yoxdu ko fu gir taxé kebe de berku nga yo ken no nga ko taxé ke jokki bito sikki me jate ko nga la dan tax naxtande xagne ko nga ono ba nga xada nga ken no nga ko anani gir kebe xtono parlement ki xaku nga aga bakka gel kebe tan arabu jamono xaku nga yo ken parlement ki kebe ko nga togen muuna aftati ono ba nga xada nga aga bakka gel maroku jamono nga ko nga parlement ki ngora kata digamu bangane gel kebe tan xaku nga murtan jamono nga ko nga fon nankaw yoxdu ko ngi gan xawane gel ke tan khiman ku ben khaga sikki ku ngay gan khawa sikki jamane ke sigi khanne ndanga ku nga ado gel ke ba tan ku nga fon nanga yor ku ngay gan khawi sigran ki tan jamane ke no ngel ke ba tan ku nga munna fan ku nga ya kata bangana ke ngol ku nga anani ku nga fon nanga ku sigran nga munna fan ki tan ndanga ku nga idro men khan gel sine ke be gen ko wujunu fili yo fune jokin khada khubar bane ko na bangana khada nga fon nanga ku yaqaru ku golle nkara nga ku ngel jamane ke torde be nga nak chotte ona bangana khada nga parlement ke kha ku nga tinis jamane ndanga ku nga ga ko fedde khay man ka ku ngi gatna nahda agen ku nga jemi l'accessi ona bangana khada nga ak kata digamu bangana ku ken gel kebe tan ko ku nga golli kiti kebe ga sigel hadem remi haqqi tangande ndanga fon nanga ku yaqaru haqqi tangande ndanga ku nga yo kata bangana ku gel kebe khaga tan ko ku nga fon nanga ku yo haqqi tangande ndanga ku mutan jamane nga ku nga inan ka wasigi ndini gel kebe tan sigro fon nogo nga yo ken no ko ngona bangana khara nga ken jemi la ku nga ga ko fo khay man ka ku nga nahda ku nga kata bangan gel kebe khaga tan fon nan ko ku hakken tan ngande nga ku nga adi cross nden nga ken gel kebe tan ko nga anani sikkano be khaga sikido kembate ku nga igadange ki ku nga igan ka wa gadange ki sembe nden gel kebe tan ko ku nga igan ka wa munna fa tan mo ko kebe kure delegation na banga khada nge gumurtan jamane ndanga ku ganka watele te ku nga gel riyad dagen arab saoudite jamane torde be ngona banga khada nga ku ngen ko homme d'affaires ku nga yo yir meñi taxe ki ku nga taxe ki no ko nga ku na banga khada nga homme d'affaires be ga bakka gel murtan jamane nga ku nga do arab saoudite jamane nga ku ngi kata hakl frax ni ken hakl frax ga tan gel kebe tan ku nga fagge khada nga ku nga golnal lu ma ku danga yo ken no nga ku ngi hakl frax ni kata digamu banga ni gel kebe khaga tan ku nga gel kebe tan golnal lu ma ku ben ga sigel fagge da nga murtan jamane nga ku nga secteur privé ndanga nani ku nga fanka golnal mok fi ku ngi kata bangan gel ketan ko nanti munna fa rebe ko nga jamane ke fagge no nga yo ken no nga ko yido hakle fraage me ko ko do ko ganga munna fa tan gel ketan jamane ko fulli na ka nga ko nga keri kebe tan ko ngi tour de bunga nak shot ado riyad ko do ko nga fagge ki ko nga di gonnal lam mako di waxa ko nga gel ke tata tan nga ko nga jagal lam mako dangi ganga wa sembe erone mako kebe yo ken no nga ko ngi kata bangan ko gel kebe haga tan ko nga munna fa ko ben ngi kite ko nga i ganga wa hakle fraage ni kam gel ketan jagul lam mako karanga ko nga anani nafa kebe ko nga nafa ki dumante ngi jamane ko
fili inaka nga yoke no nga kuna bana karangel hakadela nga cheku nga ana nyuku nikata parla ma kha sikinu nga gil kebeta nga kuna mutan jamanen do saudi jamanen nga kuna muna fa kebe kaga sigil kebeta ni goli kiti keda nga igan kawa ana fankita na mwako kebe ada adenin denga kane Hyper parti ona banga khadanga ayi manke nga kungiri man kumba kebe suganda geni Sidi Mohamed Wul Talib Omar ona banga khadanga kha diga no khonga kunga gel kebe khatan ko kunga hakli nga jange kha karanga kunga yo ken no kunga kunga kata banga no gel ga dingra kebe kunga gel kebe tan ko demokrasi khadanga kunga ken ni gel kebe tigan kawa dron diga mu ku sigin no gel kebe tan ko kunga na jamana ki demokrasi nga kunga demokrasi kite kebe kunga jamana ki geni golina kam kunga igan kawa jokkindo kungolu kam ku do ko kunga munafa kebe geni kitene ganni late kunga gan kawa kitene iga hakka kebe kunga yokun diga mu kunga ken wul talib amara di baganda kungel kebe tan ko kunga akbar du fono kunga gari bangande atakh do sasana nga kunga sugandinde do sasana nga fe golle ke yimanka ko no nga kata diga mu bangane gel kebe khaga tan ko nga jamane so mandana nyimanki kunga kata sunke de berno kunga gel kebe khatan ko are yindan ko ben ga sikki gel kebe tan union pour la republique danga upr parti ke danga kunga gel hakl frare kunga yakata bangane gel kebe khatan ko jamane ke branto nga kunga igem dunga tu golle ke gel kebe tan ko kunga golle ke kunga igikata ballate kunga gel kebe munna kebe kunga iga akamba kun yakin no kunga kata bangano kunna tidiga me ko mi gara safa kunga kudo ko kunga ngawa munna fata na jamane ke hakki nga jangi nga moko kebe yona bangan kharanga geli jamane ke torde be ngana ko to wulunde khara ko ngunyu kunga wulunde ke kunga wuni geli ko fo kebe kunga association tun tengen to kebe kunga iga tana daga el muna ona bangan kharanga wulunde ke kunga nyagel kebe tan kunga gatta ngana wotin to kuben kunga nan ni sondo nga to giya kunga bangan kharanga anan ke golle kunga wulunde ke golle nga kunga atta sikande ngen ke kunga yirgi xie sine dangin te kino nga kunga yirgi sine nga kunga sikande nya fa ke ngi kata de berne sine ke kas logoro mbit fono no nga kunga wulunde ke kunga tanga na gel kebe tan kunga sondo nga to sorben be khak nga gel jamane ken ko nga ko jarand kan ko su ko fman to nga ko nga e gan kawi de man gel kebe khaga tan na watte ki ko nga e gan kawa kisine mo ko kebe ananya aman to ran on côté makakuro ko nga nani wotun to ko nga e gan kawa yunkin sa han kitana i watte ke en ko nga mo ko kebe yo ken no nga ko ngi kata bangani nan golle ke ko nga isan gel jamane ke ko fman ten su no nga ko nga gel kebe khaga tan ko ngi kata soro ka wotu ko nga gel dingra ke ben jamane ke fagade be nga ko nga kuro ko ngi gan kawa ke ngulinde me kha de berno yo ken no nga ko ngi kata bangani nan dingra tan na ka ko jamane ke ko fman ten no nga ko soro yu ma ku dingra no ko ngi gan kawa jokkino wulunde ke gel kebe tan ko nga ko fo ke munna fanda nga ko fo kebe gen el munaga sikki gel kebe tan ko nga wattu ka kane khatan den nga agas gel sondo ngatu karang yo xubaru fo legere jaman fa le xubaru ara khadanga mali mali jaman ngona bangal khadanga ko haqati ku ngal kebe tan buturu sikku hakku ngi xam moko soro ndew me ku nga yo ken no ngako ngel kebe tan ko ku nga dingra dan tan to ku nga sararu mi kata bakani gango ngara gel kebe tan ko ku nga mali jaman nga ku nga afanka nga ku nga gel kebe khatan ko ku nga igan ka way jaman ki sararu mo ku nga igan ka wi tangana gel kebe khagaton ku nga fitan ku ben gano gel haqati dangin te ku nga yo ken no ngako igan ka wa tangge khakitan ku nga gel kebe tan ko ku nga xonno ku ma nga ku nga tangge kebe ku nga aduman te ngene yo ken no ngako nga buturu sikku ku nga ana ñuk nga hakkade dang tigi deber ku nga gel dingra kebe gen banjangra ku nga kata bang ge ke tan ko ku nga krolo mu ku ben xaga ken dingra ku nga sigel ke ti tangande ndanga ku nga ku do ri gan ka wa jamaane ke wala mo ko bena to ku nga tangande ko ku nga amu fosoro yo ken no ko nga ku nga mouvement ko kofman to nga ku kata meñu no ku nga gel kebe tan ko ku nga gan ka wa sikki ku nga nani social ke jamaane sa ro mo su kofman to nga ku nga na haklu faraqi haklu faraqi ke bi gas gel hakli nga jange kha karanga ku munna fa ke bi xaga sikki ku nga anani buturu sikki ku nga gan ka wa na fa kita dabate nga ku do deje ke bi ku nga ay ga ganti ma kanu gan ka wa deje ki tan mo ke bi yo ken no ko kata banga nanti ku nga sikku koro de berno ku nga gel kebe xaga tan ko ku nga qaso ke kundu atamu warum fo deppun ko gari banga kadanga son kan kan gelater ngak biron mo tun sarbu charo na ilodo kadanga bar lora tawasul parti bete ke biga sigel fo nan kaw dangi manke sugan ko nga gan kaw jokini hapu ha ku nga ilaran ta xey waqtu lugur mo gel jamal torde be nga